Pentra Nantlla ar Wyddfan Wyn. Twll mawr ydy hwn. Un o dylla chwaral Pen y Bryn. A flynyddoedd yn ôl dwi'n cofio taid yn dweud bod yna un ffordd yn unig i lawr at y twll i bysgota. Ond dwi'm yn gwybod lle mae'r ffordd honno chwaith. Twll arall yn perthyn i chwaral Pen y Bryn ydy'r twll yma, sef twll balast. A beth sy'n wahanol am y llyn yma ydy bod yna wastraff gwenwynig wedi ei roi yma o ffactri Peblig Caernarfon. A mae yna liw rhyfedd i'r dŵr. Ffarm Pen y Bryn ydy hwn. Lle oedd John Pen Bryn a'i chwiorydd yn byw pan oedden nhw'n blant, dwi'n meddwl. Betty Williams ydy un o'r chwiorydd a mae hi yn gyn aelod seneddol. O'n i'n
ddim sut mae'r coedyn yn dal yr holl gerrig yna i fyny. A diddorol gweld llechi'n cael ei defnyddio fel y pared yn fan'na. Adeiladau ffarm oedd yr rhain fel dwi'n deall, neu bod nhw wedi cael ei addasu i fod yn gartrefi dros dro i'r chwarelwyr tra oedden nhw'n gweithio yma. Hen chwaral cloddfa'r lôn ydy hon. Mi gafodd hi ei phrynu gan gwmni Pen y Bryn yn 1836. Mae yna incline yn mynd i lawr fan hyn yr holl ffordd at lle o'n i gyna. At y twll mawr. Ac yn fan hyn mi oedd yna ddrym anfars efo wire rope o'i gwmpas o yn gollwng wageni llawn i lawr yr incline ac yn tynnu rhai gwag yn ôl i fyny. A dyma rhan o'r brec.
drym wedi ei wneud o bren a haearn, a dwi'n meddwl bod 'na bearings efydd yn fan'na. Un bob ochr. Dyma'r sied fawr dwi'n meddwl. Ac yn y sied fawr fel arfer mi oedd y byrddau llifio yn llifio'r cerrig. Mi nath chwaral Pen y Bryn gau yn 1950 pan oedd 'na ddim ond 12 o bobl yn gweithio yma. Hwn yn debyg iawn i ddarn o bwli. Ella fod o'n un o'r pwlis oedd yn gweithio un o'r byrddau llifio, neu ei fod o i fyny'n uchel ar y line shaft.